Bonjorn toti! Ah, encuei vau vos contar un còup de mai una istòria qu'es pas tròup per li pichons, eh? Es un vielh òme qu'es vèuse despuei un an e qu'a totjorn agut enveja de faire de nudisme. Solament, a jamai poscut perque sa femna voliá pas. E si ditz, ara que siáu solet, pòdi assajar. Alòr cèrca un camp de nudisme, ne'n tròba un pas tròup luenh dau sieu, i va, fa l'inscripcion, i donon un ostalet, i dison un bungalow, e se'n va dins son bungalow, es aquí que vira, torna, finalament, ausa pas tròup sortir sensa ren sus l'esquina. E puei si ditz, mai, ai totjorn agut enveja, ara que siáu aquí, fau que li vagui, eh? Siáu pas vengut per ren. Adonc sòrte, sensa ren sus l'esquina. E defòra, ben segur, tot lo monde a ren sus l'esquina, aquò lo rassegura un pauc. E, a un moment donat, ve una pichòta, mai que polida, polida qu'es pas de dire. E çò que deviá arribar, arriba. Lo vielh a una auborança, una auborança, una ereccion, eh? E la filha li fa: «Oh, mossur, m'avètz fach signau?» Lo vielh fa: «Non, non, ai fach signau en degun, es un pauc embarrassat.» E la filha li ditz: «Mai, o vesi ben que m'avètz fach signau. Sabètz, mossur, aquí, dins aqueste camp, i a una tradicion, quora quauqu'un fa signau, fau faire ramoner ensems.» Ramoner, comprenètz, eh? Bon. Adonc se'n van totei doi dins lo bungalow de la pichòta, e aquí lo vielh passa un moment mai ufanós, qu'o i èra pas arribat despuei d'annadas e d'annadas. A la fin es un pauc las e se'n torna au sieu per si pausar un pauc. E sus lo camin, sai, es talament content que fa un pauc de trompeta amé son cuu, per largar un pè. E aquí, i a dos gaugalins que sòrton d'una mata. Les gaugalins, c'est des coqs-poules, on dirait deux geais. Doi gaugalins que sòrton d'una mata que li fa: «Oh, mossur, nos avètz fach signau?» E lo vielh fa: «Non, non, non, ai fach de signau en degun, eh?» E lo plus grand dei gaugalins li ditz: «Mai si, si, avètz fach signau, avèm ben ausit, eh? Venètz emé nautres.» E l'empòrton dins son ostalet, e aquí lo paure vielh passa un marrit moment, eh? Se ditz que aquò pensava pas que podiá existar. Finalament s'escapa e va veire lo director dau camping e li fa: «Me'n vau.» E lo director li fa: «Venètz a pena d'arribar, v'agrada pas lo nudisme?» Lo vielh fa: «Si, si, m'agrada ben, mai solament fau que vos digui, ieu, d'auborança, n'ai una per setmana, pas mai, mai de pè, ne'n fai tres o quatre per jorn, alòr de restar aquí per ieu sarà pas possible, eh? Me'n vau.» Adessiatz, mes amis!